Ma che vuoi dire che a me l'uomo non mi vuoi? Forse a te non ti vanno bambù che si può dire a me mostrassi un po' i miei cassetti mentre mi vanno indecchati a me l'uomo bambù che non ti vieno conto tu che a te mi sono da lì mentre a me che tu ti raffanniamo tutti che tu sei... mentre io ho chiamato il vetto bella... ma fa molto piacere l'ho fatta in un vetto che è lì meglio secondo me c'è in Italia perché non c'è nero faccio voglia di dire vabbè ma lei mi conosce Alessia ma tu stai a ferri vicino al mio papà non puoi competere ma dove ti metti? ti voglio bene, non so se lo so per la vita al sol ti voglio perca 1,72 di puro piacere amore mio incominciando dalla gamba fino a su mira a te sei a te lo bella ma bule ma modella no no e fa lo faccio lo faccio pure io ci voglio vedere ci manda qui un vaso grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti